Tere tulemast tagasi. Me läheme teise hea näite juurde Eestist, iga ametniku põhivara juurde, ehk siis tegevuskavade juurde. Ja kõigepealt mul on siin hea meel, et meiega on ühinenud Elva abivallavanem Kertu Vuks. Ja meil kuskil veebis on loodetavasti olemas ka Valga vallavanem Monika Roogenbaum. Tere, väga hea meel. Ja aastal 2017, kui teatavasti toimus kohalike omavalitsuste ühinemine, siis E-riigi akadeemia eestvedamisel toetati omavalitsusi avatud valitsemise tegevuskava koostamisel. Sellest on nüüd juba üks aegu aastaid möödas ja me tahakski teada, et kas see avatud valitsemise tegevuskava, kas selle tegevuskava järel tega tegite midagi teistmoodi või jäi see siiski paberiks riiulil? Ja aitäh, tervist ka minu poolt. Ei, see jäänud paberiks riiulil ja ma arvan, et hästi suur roll selles oli sellel ajastusel, just eelkõige selle uue omavalitsuse tekkega koos tuli teha kõik mingis mõttes algusest peale ja E-riigi akadeemia abil, just sellise välise pilgu abil me tegelikult käisime koos läbi erinevad valdkonnad ja saime kokku siis sellised 7 konkreetset teemat, milles me tahaksime siis neid muutuseid esile tuua ja võin täiesti ausalt öelda, et kasutame seda tegevuskava ja neid põhimõtteid siiamaani, avatud valitsemine, erinevad kaasamistegevused, avalikud konsultatsioonid on kajastumas ka hetkel kehtivas koalitsioonileppes, et see kuidagi ei ole nüüd ajaga kaduma läinud ja me pidevalt tegelikult püüame käia kaasas aja ja inimeste soovidega ja muutunud harjumistega seoses COVID-i tõttu just ju mitmed kaasamistegevused, konsultatsioonid on võibolla sellisest füüsilisest ruumist kolinud hübriidkeskkonda, et oleme püüdnud sellega kaasas käia. Täiesti sellest samast projektist inspireerituna, just et ametnikele üheselt mõistetavalt seda informatsiooni edasi anda ka siis, kui võibolla need inimesed, kes eesotsas enam ei ole või neid projekte ei vea, majas enam ei tööta, nad saaksid sellise lihtsa juhendi. Meil on koostatud oma kaasamise hea tava, kus me siis räägimegi lahti nii oma maja inimeste vaatest kui ka avalikusele, millised need meie kaasamise põhimõtted on kõikides erinevates protsessides. Et see on avalikult kättesaadav ja käis ka avalikul konsultatsioonil, nagu meil käivad kõik suuremad eelnõud. Aga kas tegevuskava koostamisel oli ka mingisuguseid põhimõttelisi vastuolusid või küsimusi, teemasid, mis üllatasid, et sellist asja nagu peab kokku leppima tegevuskavas? Ma arvan, et tegelikult need avatud valitsemise põhimõtted on ju kõik sellised, et kui me neid loeme, siis need tunduvad täiesti elementaarsed. Et see on elementaarne, et me räägime inimestega enne, kui otsused on tehtud, mitte et me ei teavita, et otsus on nüüd selline. Ma arvan, et võibolla just see nüanss, et me ütleksime need asjad välja, need väga lihtsad asjad just nende samade tegevuste näol. Ühtegi sellist eraldi valdkonda ma võibolla esile eraldi ei tooks. Et me enne just kuulsime, kui oluline on nende reeglite formaliseerimine, siis kas teie puhul see tegevuskava seda rolli on täitnud? Ma arvan, et tegevuskava on olnud vallavalitsuse ja meeskonna jaoks selline taustöödokument, mille põhjal siis on kokku pandud arengukava, tegevuskavad ja tööplaanid, aga ma usun, et igapäevaselt meist nagu päris iga ametnik seal tsiteerida midagi ei oska, aga ütleme niimoodi, et me oleme need samad põhimõtted üle toonud siis oma tegevustesse arengukavas ja tööplaanidesse. Ja kas see tegevuskava nüüd on läbi saanud, kas te olete seda uuendamas või mis see nagu ajaline hetk teil praegu on? Tegevuskava ülevaatamine seisab meil tõenäoliselt ees, et ma jään vastuse võlgu, kas meil oli seal üldse nagu mingisugune kehtivusaeg nii öelda, et need põhimõtted on üsna universaalsed. Mida me saame öelda on kindlasti see, et tegevused, mis on ära nii öelda tehtud või on juba protsessi osaks saanud ja ma arvan, et jah, ülevaatamine seisab ees. Selge, aitäh. Aga kuulaks hea meelega ka Valga kogemust, et mida Valga on teinud tänu tegevuskavale teistmoodi. Olge hea, Monika Roogenbaum. Hea, aitäh ja tere kõikil. Ja tervitised Valgast ja on suur rõõm, et me saame oma kogemusti laiema tutvustada.
Et nii nagu Kerkud ütles, siis ta omas ajas see lõpult loodud, et see avatud välitsete tegevuskava oli minu mäletmist mööda ikkagi väga aktuaalne peale haldusreformi ja kuna ühineva piirkond oli ikkagi nii kord eri ilmeline, nii erineva taustaga, kultuuriga harjutud täiesti erinevate võtetega toimima, tegutsema, et siit mõned asjad, mis võiksid tõesti tunduda ise endastatavad, enam niimoodi jooldud vähemalt mingites piirkondades tajut. Nii, et 2019. aasta 27. novembris siis on Valga vallavalitsus jõudnud avatud valitsemise tegevuskava vastuvõtmiseni ja eile siis periood selle koostamiseks, et mina sain ka osaleda sellest protsessist tollase vallavalitsuse kogukonna komisjoni liikmena, kuhu siis auväärne volikogu oli mulle nagu volitused annud minna. Aga poliitiline taust on Valgas on ikkagi pikalt keeruline, et eelmine valitsemisperioodi koguni kolm erinevat koostööst koalitsiooni ja siis praegu töösin neljas, et isiklikult olen siis küll juba aprilli lõpust ja varem olen väikese valla juhtimise juures ka kiibinud, et mul on kogemus nagu pikalt maaleksem, aga selline pidev puutumine on tähendanud, et uued inimesed ja erinev suhtumine kus praktika. Et dokumentina, kui üle vaatasin selle tegevuskava, siis tegelikult täiesti asjakohane paljuski ka praegu, mille ka mina, et sellel kestud aeg oleks palju asju ära tehtud. Mõned asjad on objektiivs põhjusti minu mõelest tegemata, mõned asjad on olnud ka selle taga, et ei ole siis olnud ikkagi piisavalt poliitilist huvi. Et tõsi, et ka siin on paljud asjad protsessi osaks saanud, et neid põhimõtteid rakendatakse ja mingisugustes oleme nüüd suurte sammudega ka edasi liikunud, et kui ühinenud valla alguses ei peetud vajalikuks kogukondade teemat üheski volikogu komisjonis võtta kuidagi süvitsi või luubi alla, siis praegu ametis olev koalitsioon või toimetav koalitsioon siis loonud lausa ikkagi volikogu juurde eraldi komisjoni pealkirjaga kogukonna ja turvalisuse komisjon, kes on usinasti tööle asunud ja võib-olla juba tuleb ka uute ideedega, kuidas me paremini jõuame siis oma inimesteni ja kuidas me nende arvamust saame ikkagi ette teada, mitte siis neid lihtsalt informeerides tehtud otsustes. Et alusdokumentide ma leian, et see on väga hea ja tõesti palju asjad juba ellu viidud. Mõned asjad võib-olla lähevad ümber vaatamisele, et kas see on praegu asjakohane ja protsessi osana iga tänapäeval omavalitsus ikkagi taolist põhimõtteid rakendama peab, et Valgavalla tegevuskavas on siin neli blokki ja ehk siin noorse tööd puudutav osa on nagu jäänud võidi tahaplaanile või vähemalt mulle tundub nii, et ma usun, et täna on inimesi, kes tahavad sellega ka süvitsi tegeleda. Aitäh nende näidete eest ja eriti huvitav oli, et ma saan aru, et tegevuskava tuules on loodud ka volikogus eraldi komisjon sellel teemal, aga ma veel Elvalt ka küsiksin, et kas teie tooksite ka mingisuguse konkreetse näite, mida te tänu tegevuskavale olete teinud? Et kui Valga lõi volikogu komisjoni, siis mida Elva on nagu teinud tänu sellele tegevuskavale? Ma arvan, et tänu tegevuskavale tegelikult me oleme väga selgelt läbi mõelnud nii oma sellised kommunikatsiooni kui kaasamistegevused, alates siis kanalitest õpetades erinevate sündmusteni. Aga kui Monika rääkis kogukonna liikmete kaasamisest komisjoni, siis Elva vallas on selline täitsa teistmoodi kogude süsteem, et meil on piirkonnakogud, mis tegelikult sündisid ka paraleelselt selle sama avatud valitsemise tegevuskava koostamisega,
eelkõige ikkagi volikogude tahtest ühinemislepingu juures, aga Liia Hänni ja Eerik Akadeemia meeskond aitas meid toona kokku panna ka neid statuute ja täna me oleme jõudnud nüüd siis sinna maale, kus need vanad kogud enam ei pärast kohalike omavalitsuste valimisi siis lõpetasid tegevuse, aga kõigil neil oli soov jätkata. Kõik nägid vajadust, et piirkondades peaksid sellised kogud säilima ja eilsest alates saab esitada siis kandidaat Elva valla kuude piirkonna kogusse ja loodetavasti kandidaate tuleb ja valimised toimuvad siis märtsi teises pooles juba täiesti hääletamisega ja kasutades siis ka voliskeskkonda ja digivahendeid. Aitäh, kui keegi Elvast meid kuuleb, siis saate esitada kandidaate. Suur tänu! Aitäh Valgale ja aitäh Elval oma kogemuse jagamise eest!